Hello, sopi u le naote, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim thah, lungset umtah, ngainom umtah khat ana ngai kit tau hitin. Tunia thusim ina ngai diu chu ahile, isopi pau Eric Mangneo Haokip in ahin sut thusim tahtah khat ahi. Thusim ilut masang uvin, ka channel a ahung thah nahile lungset tah in subscribe neibolpeh inlang, share jong neiga bolpeh cheh kit diuvin kahin temsoh kei kit uve. Tun, ama sut bangbangin ana ngaikhom kit tau hite. Thusim ijat kasimdoh vangin, tuchan geiyin kangaisang pen ahi jing nalaiyin ahi. Neo, i-inkoten hitobang thilgon ahin nei u hi, nalunglhai hinam? Nalung alhai kha hih beh e, ole chomkhat beh khongai ding nanop nalai ngap ham tia kicheng dinga kakiteppi sa. Chonghoi koma kasei a chun, amai amon lha jingin, amasa a pat kasei hilou ong, phat chomkhat nei ngah in, kakigel lhah theilouna atame kati hilou ham tin, eihin donbut in, lungdang agel hiding kaginmo hijing jongle, kalungset val jeh chu la ahi intin, thudang kapan pai in hiti chun, khosah lama phoilah a chun kavah lele lhon e. Chonghoi toh kakingai kal kum khat hung nai lam chu ahitan. BA sim lai hijing jongle, keima service musa kahi tah jeh a chun, ama inkote ahin, kei inkote ahin, kakichen lhon dinga amano lheh jing uve. Hinla, Chonghoi koma hiche thu chu kasei seh le tunia eidonbut bang a chun eidonbut jingin ahi. Aning khatna pon atah a kum ji vang aman ahephapoi. Kum 5 val a kikhe kahi lhon jeh a chun, ama loi ho toh te ding a chun kahan kimu mama jing tan. Hijeh tahtah jeh a chun lungpi kanglou theilou kahi kit e. Mel lang chu la kivoppi dinga adei lhen joh kei sanga mi tampi aum chu kahethem lheh in, ama khang tohtoh mo leuva kivan dan chule chondan tampi in eikhen lhon ahi jong kahe in, hinla hicheng jouvin jong kakhen thei deh poi. Hapta khat jouva hin keima service bolna a kile pai ding kahi tah jeh a chun, kimuto dinga chun kakouvin ahile, kei sanga nalhun masat le neina hethem in, kahung tei ding ahi. Itih chen kahin lah ding vang kahepoi, hijing jongle tuin jong kahin ngai pan tai. Kahung lhun kahsea kahin ngai jing ding nahi tin SMS eihin thot in, kalungchang koina ding kahetapoi. Kimuto seh le hiche SMS chu eihin thot jia, kitepna sanga geijoh a hung lhung teitei ji chu ahi. Ahung lhun lhun ahin, imadang seilou lai a chun, hiche thu a chun kahousi pai tai. I atile, aphat sea hiche thuthot chu neihin thot ji ham? Aumdan chu kahin kou seh le midang toh naumkhoma, kei lhamonna dinga nahin thot ji hive toh ona, tia kapat pai le akon chah khe in, amitlhi ahung long lhah in, akinunghei in akile tai. Kalunghan husan a chun, kakile pai ding jeng jong geldoh talouva chun, nungkou ding cha jong kagong tapoi. Anunglhai petna chun akhutna thilpeh ding khat achoi chu kamun, ipi ahi jing jong dong deh louva chun, hiche jan jing a jong chun phancha a jong kihou louva chun kaum lhon tan ahi. Ajing nikho ahin, kanatohna ding mun jon ding a chun kaum tan. Airport lam jona kache kon chet a chun, Chonghoi loinu hin thilpeh khat ahin choi in eihung pe. Ken jong, anikho masa a kakinah lhon jeh a chun, khenna ding hitante tia chun, hong jong hong ngam louva chun, kakichoi chah khe in, airport lam chu kajon tan ahi. Nilhah lam ahin Kolkata khopi chu kagalhung pai tai. Kakitemna na vang a chun, kalunggel jouse chu thilpeh hondoh ding sehseh a chun, kalung chu alodim jing in, kakitem joulou phat na chun, kahongdoh in ahile, asunga chun vaipho, umbrella khat aumin, khatvei cha jong kihong lou lai ahi chu hetdoh pai jengin aume. Vaipho noi a chun lekha kilhep tup tah khat aumin, ken jong kalan ahile, anoi a chun apeh neo khat kamu kit in kahongdoh in ahile, he u, keima to dinga jong natahsan lou maithei chu ahi. Lekha thot jong ahipoi, thil sun thei jong kahilou jeh in. Masang jep ma chun kaloite khat kana kisutsah in, hinkho a dinga neilungset mong ahitah le kathusim nahet ding jong kanom e, tia akisun chu kamun. Ken jong apeh len jep pa chu kalah in, kalupna chunga chun katouvin, kahin sim pan tai. Hiti hin ana kisun e. Class 11 sim lai kahi jeh a chun kajahcha in, pon ve ve khalou beh nu chun phai sunga lekha kisim tah jeh a chun, pon kave chu koiman eihetpeh lou beh vang a chun kakijapi lheh jing e. Lhakhat lam kahung kai nung uva hin, kaumna Kanan veng a kona gamla thim tah a um, Konung Mamang lama tuition kahin lah dingin aum tan ahi. Jingkah matah chule nilhah lam, khojin kona kache ji angai jeh a chun, kachang a chun ahahsa lheh jing e. Hapta khat ham khat kahin lah nung a chun katahsa in jong ajou mong mong tapon. College a lel tah a kachena ban a tuition a kache kit ji chu hahsa kasa lheh jing tan ahi. Jingkah khat ngap lel tah a kahung kitho a, tuition lahna lam kajot jing lai a chun, vengsung lampi a chun auto khat ana kinga in, asunga chun gollhang pasal khat ana tou chu kamui. Kenga che kit ding kangap lel val jeh a chun, hoiya che ding kaga dong in ahile, nang hoiya nache got ham tin ahin dong pai in, ken jong, Konung Mamang tia kadonbut a chun imadang seibe talouva chun, auto chu ahin pan in kache pai lhon tai. Chuche ni apat a chun jingkah seh le ana um jing tan, aman jong jingkah seh le kin anei hinte tin kijen kasa lheh jing in, hiti chun niseh a chun eihung thah jing tan ahi. Eihung thah til a chun kakihou kha lhon pon. Ni thum ni li ahung che jouva pat a chun kahung kihou pan lhon tan ahi. Saikul a molkon ho ahi dan asei in alim chu la, chapang cha ahi in hinla, aham dan apao dan vang chu apilhing lheh jing tai. Hiti chun ken jong kaumna ho kaseipeh in, loicha phatah bang a chun kakihou thei pai lhon tan ahi. Nikho ache jing in, hapta ni lhing deh eihung thah apat a chun sum jong eila ji tapoi. Nikhat nilhah lang tuition kalah ho kasei a, kalel dan ho kasei le ken nahung la ji nange atin, kada kei vang a chun kalah phat eidong in, asei ma bang a chun nilhah tuition kichai a chun eina ngah pan ngal tan ahi. Sum pelou hel a hitia eikhohsah chu kakiphalam in, nikhat changmel in ibola hitia hi nei kithopi jing ham tia kadoh le Chong, lekha sim thei in lah kaum tapon, asim ho kakithopi chu kei dinga kabol thei sun ahitai. Kei banga micha agenthei ding kadei pon, kei tabanga khat in jahcha tah a mi toh ngamlou ho kum chapang cha a apat atoh ding kanom poi ven. Mi upa kahi in, kanaote school pha in kai jou hih jongle akhamkham a mi lah a alhat theina diu ahi pole tia auto katol a sum kahol jing ahi. Themjilna hi ajil hon agil dan hethem ponte, kei tabang ajil lou hon kahet them bep mu ahi tin eidonbut in, kakiphatlamna ban a sei ding jong hetalou hel a chun hencha hinkho man ding dan chu kagel in, chuche nilhah a chun thipbeh a chun inlam kahin jon lhon tan ahi. Vengsung kahung lhun lhun a chun ka number akilah in, kiphatlam ngailou ong, naloipa ngaitah in nakithopi dan in gel in lang, ole ba, naloipa ngaitah jong kahilou ngam hitam tin eihin houvin ken jong, nahi mama e katin kakinuisat to lhon in kakikhen lhon tai. Chuche ni apat a chun hencha toh kakivop dan chu ahung nom cheh cheh jing tai. Tuition lah a kache tengle lampi vel a chun nehthei kanepa ji lhon in, kanuikhom lhon in, gol le pai phatah a kahi lhon chu ahitan ahi. Tuition lah keu hilouva chun vengsunga kahung umna sot tah jeh a chun houbung a jong kahung kimangcha pan tan ahile hencha toh kakivopna phat chu ahung sao cheh cheh tai. Lha thum lha li ahung che nung a chun tuition lah phat jing jong hilouva chun ama a-on ni le kailhang a kache ji lhon in kei dingin in a kona gamla tah a um chu ahung nom chom lheh tan ahi. Nikhat college chuti kahi jeh a chun, Hencha koma chun a in chabi kathum in ajeh ahin doh a chun, ka in a mi atam ji val e, nang in a kana um ding ahi katin, sun nilhum a chun Hencha umna in chu kahe theng peh in ahi. Akimanchah dan chu kavet le akitup chet jing in, khamna thei ima abol lou chu mudoh in aum jing in, lekha sim lou hi jing jongle kajana asang chom lheh jing e. Nilhah lama ahung kile a chun, bu minsa in kana koi in ahile alung adong lheh jing in, achuti kiphat lam jing in thipbeh a chun hung kine o. Ahon ding nakimu kah a chu kahon mo ham tin kadai in ahile aman jong amoh nui jing in, bu kahon chu kana khom lhun tan ahi. Hitia kahung kivop jing lhun lai a chun, class 12 kahin sim tan, college a loi le pai jong kahou lheh tan ahi. Hiti chun ka tuition lah na jong kachang kahung hi tapon, kaloite pasal khat toh kahin la khom tai. College a kaloipa toh kalah khom ding ahi phat na chun, ama gari neo a che jing thei chu ahitan, veng naicha a um akihi jeh u chun, kijen kasa lheh jing in ama jong che thotho ding ahi jeh a chun, jingkah nilhah a Hencha suhboi jing sang a chun, kijen jo tante katin, ama toh kile khom jing ding chun kahung kigel lha tan ahi. Jingkah khat ngai bang a chun, tuition kache got na chun, polanga Hencha in mailhai sel in eina ngah in, kakigel lhahna sei ding tia akom kaga jot le, kaloipa chu agari neo va ahung lhai lut pai in, ken jong phatea jong seiman lou hel a chun, Hencha, tuni a pat in ama toh che ji tange ong. Ama in jong kei lahna mun a chu alah ji hita a, nang suhboi jing sang in kijen jing inte na tia kasei le amaisu akikhel jing in, hijing jongle mailhai apugo te in, ahi jongle na, akijen jing e atin, kei jong gari neo chunga chun kakaldoh tai. Hencha umna kakhel kon lhun a chun kakinung hei in, ama lam chu kave in ahile, akhut a nehthei achoi chu kamu in, keini nehkhom dinga ana choh ahi ding chu la kahe mama jing in, amaisu amon deh jing in, kiphat lamna a chun kadim jing e, hijing jongle kabol dinga lom khat kabol ahi tin kakigel in, nikho che dungjui a chun hung pha tante tin ima jong kagel sao tapoi. Chuche ni a pat a chun jingkah nilhah a chun kaloipa toh chun kakile khom jing lhun tan ahi. Tuition a eihung thah hih jongle, phat dang le kikihou jing dante tia kana gel vang a chun, kaloipa toh kakilhon lhun a pat a chun Hencha in ka call jong ala kha tapon, veng sunga jong kamu kha tapon ahi. A in a kache seh le kot akikhah jing in, ipi ham khat vang um ahitai. Nommo asah ahi ti chu kahethem tan, kihoupi a seicham tei ding kahin gong tan ahi. Nilhah khat ka tuition kichai chai a chun, Hencha chu a in mai a kangah jing in ahile, jan khang kon lang ahin dapsa tah a chun ahung lhung in, akithing chul chul jing e. Eimu mu a chun kihetmo sah tah a chun, akot ahong in alut pai jing in ken jong imadang jong gel det det louva chun kajui lut pai pai jing tan ahi. I ati le tulai hi nakiletsah na e, ipi lungnopmona nanei hija? Ka call jongle la na pick lou, kahin houpi got jongle namel nei kimusah lou, tin ka eojah jing in ahile, oltah chun eihin ve in, ima jong asei deh poi. Sei tango tia khatvei ka eojah kit jing le, atouna a kona chun ahung dingdoh in, kalunggel nahet mong mong em? Kalunggel kasei ding nadei mong mong ham? Kei dinga kalunggel sei ahah dan nahet lou ham? Khat touvin, auto tolpa in aloinu midang toh tuition a ache ji phat in nopmo asai ati ding chu nadei lheh ham ahin tin, kei joh sei ding helouva chun kading thip beh tan ahi. Ahin jop pai in, nang toh kivop dinga jong lhung jou lou a kigel kahi in hinla, chuti chan ikivop nung lhun a chun ngainat nei hi hil inte tia nei gel ham? Genthei lheh jongleng, kami ngaina mang lou, kapohnatna bei dih hilou pi, kei sanga ching le them nei jo khat, nakivoppi dinga kilom tah khat toh nakivop chu kakipah e hinla, aning lang khat na pohnatna pa vang kapai thei deh poi. Kahin ngaidoh ding kana kicha in, kahin lungset doh ding kakicha in hinla, hitia i um sunga chun nang bei a hinkho man ahah ding dan kahin kihetdoh bep seuve. Chutia kalunggel henom mongmong nahile, nahin seipeh jing inge, kahin lungset e, kahin ngai lheh jing e. Kei jaolouna a midang toh nidan khat hinkho naman khom ding jong kadat theilou ahi, hinlah nangin kei lunggel bang nahin gel ding kadei deh poi. Kei sanga hoijo phajo, ching le themjo toh lungset hinkho mangkhom ding joh in kahin dei lheh e, tin ahin seiyin, hicheng ahin seichai a chun, ipi jeh ham chu lah kahepon, kamitna mitlhi tui ana longdoh man tan, kithih ding jong gel louhel a chun, katimul akilep jingin, hoija kaum ham ti jingcha jong kihet louhel a chun, Hencha kom lam chu kanai in, chubang seh a mi nangai le ibola kidalse jing kei nahi ong, nang sehseh nagenthei nakihisah ham, kei jong agenthei louva neigel ham, tin kaseidoh jingin ahile, kei lam ahin vepai jingin, kasei tah chu la, nang dingin kalhing jou poi kati chu me ahin tin, kei a dinga chubanga lhinglel chu ibola, chubanga mi nakingaisah ong, nang sehseh mi ngaithei a nakigel ham, tin kakiphin tho jing e. Masanga kakinel lhon banga, amo ding sang umlou hela, kakinel tho kit jing lhon laiyin, kakom lam chu ahin naiyin, eihin koi chah khe in, Chong, koi suhkhel ahi seida jing o, koi jeh hita jongle, hitia i um hin, eini kikah agamlat sah jin, kathoh jou ji poi, tin amitlhi akithih in, ken jong kakoi chah khe in, ken jong kati. Chuche jan chu kani gel lhon a dinga kakipa ni pen lhon ahung hitai. Ajing nikho a chun hitobang thu ho sei ding jong apandoh vah thei ding pen umlouva chun, thu dang dang kasei lhon in, alangkhat na ken jong tuition lahna khel ding kahin gong tan ahi. Kaloi kapai koima in alah louna mun khat kakihol in, kakimumu a chun, ajing jingkah a patna Hencha kithahsah ding a chun kaum pai ngal tan ahi. Ama koma jong seilou hel a chun ajing jingkah a chun matah in kaga thoudoh in, masanga naloinu bon nathah thah le, tua nadongmanu nathah nom lou na, tin adai toh gom a chun kasei in ahile ahung nui in, hinla tuition lahna mun kakhel chu ahet a chun nommo asa lheh jing e. Hijing jongle kaumkhom jing thei lhon a dinga kabol dan thu kasei a chun, nangnu mongmong hi ahin tin, ken jong nakingai dan ave ta, tin kanuin ahile aman jong imadang sei talouva chun, nidang sanga nomjo le kipah jo a chun tuition lahna mun chu kajon lhon tan ahi. Hencha toh lungset hinkho kahin man chu kei a dinga jong, ama dinga jong amasapen cheh ahi jeh a chun kakingai lheh jing lhon e. Loi le pai phapen chule akilungset pen chu kahi lhon in, keini kaumkhom lhon pou le kipah jing chu kahi lhon in ahi. Auto chunga katou ji teng lhon le khatvei le koima umlou hijing jongle, ama langa ama koma tehchen in kaga tou jin, aman jong, naloi hon namu le najahcha lou ding ham, tia ahin sei ji teng le, ipi kajachatpi ding, nangin neilungset banga koiman la amo lungset lou a thangse jo diu hichu, tin kiletsah tah chun kasei ji nalai in ahi. Khatvei vei le anung langa kakikhai jin, eipho toh, einuisat toh akop jin, leiset chunga chun koima otcha lou hel a chun hinkho mang chu kahi lhon tai. Kipa nikho achom e kiti bang a chun, kahet man lou kah a chun, kaumkhomna lhon ding ni hung kichai ding chu ahitan ahi. Ken 12 kahin chai ding chu ahitan. Kachai toh kilhon a gamchom a aban jom a che ding chu kahitai. Kanan veng dalhah a, Hencha dalhah a mun chom a che ding chu kadat thei mongmong lou chu ahi jingin, kache masang in jong Hencha pu kadou pan chu ahitai. 12 exam kachai le, inlang kache a tua kaumna mun a hung kilungle lou ding chu kahitan. 12 exam kachai nilhah uva chun, mitin in amun amun a nehthei akisep khom a, kilhahna asep jing lai a chun, kei le Hencha jong kilhalel tah a chun, aumna mun a chun, sei ding jong helou hel a chun, mitlhi long dehdeh pum a chun katou lhon e. Thipchet a sotpi katou nung lhon a chun, Hencha in, hiche ho jeh tahtah ahi, kana kisonlel ahi, hinlah tun vang nahin lha jou taponge. Kon jong ikingai atahsan ding ham? Atahsan hon jong einuisat lhon bep ding hinalai, hijing jongle, nangin neilungset jing pou le nikhat le vang Pathen in eihin kankhom tei lhon nante ahin tin, kakikhen lhon ding toh, kahin gel tha a, nilhum lhum a kivop jing teni phat chu tihchan kimu louva kahung um lhon ding chu pajou talouva chun, kamitlhi ahung longdoh liu jengin ahile, Hencha in kamitlhi ahin theh in, ama mit a kona jong mitlhi ahung long lha kamu a chun, inati a namitlhi long ong, tia oltah a kasei le, nang nanui le kanui ding, namitlhi twi long jouse kei mit joh a kalonsah nom nahet lou ham, tin ahin sei in, ken jong imadang seilou hile chun, lhakang ding jong kicha pum a chun, kaneo a patna hatah a kingai ding agil dan eihin hetdoh sa. Hencha chu kakoi chah kheh jing e. Hiti chun Imphal a kaumna kahin dalhah in, in lam kahin jon tai. In kahung lhun a pat a chun phat dang a toh kibang lou hile chun, kakipah thei mong mong tapoi. Kavetna jouse chun Hencha eingaisah in, angol tho kabah chu ahitai. Asun ajan a chun phone a kakihou jing lhon in, hinla masanga banga kakivop thei lhon talou jeh a chun kipana avah lheh jing e. Ahi ding ma bang a chun 12 result ahung soso a chun, in a um nom lheh ing kating, masanga bang a chun Hencha toh umkhom nom lheh jing jongleng, umkhom thei talou ding a chun Delhi lam kana jon tan ahi. Kache masanga pat kaum sung sese a chun Hencha ngailou ni kanei khapon, aman jong eingai lheh ding dan kagel in, kei banga agenthei louva phatah a anatoh atoh jing theina ding a chun katao kop jing e. Inlang hung ahahsat jeh a chun, kum ni kijom a chun kahung doh tapon, hijing jongle Hencha toh kakingaina vang adai chom deh poi. Kaloi hon kathu lhun ahet uva chun alungdong lou koima aumpon, einuisat leu jong aumda poi. Hijing jongle keini kakihetthem lhon pou le apha ahi jinge tin kagel in, min ipi sei jing jongle ima in kagelpeh ji poi. Chuti chen kingai tah a kimuto ding ngah le la, kaum nung lhon a chun kei in che phat ahung lhing tan, kimuto ding chu kahi lhon tai. Kimuto ding thu ngen kasei jing lhon tan, phat itih chan che jing jongle kingai tah a um jing ding chule kisunlel to lou ding tia kitem teni dinga kimutona ding ni hung lhing chu ahitai. Ken jong kahung kon a chun Hencha ding thil choh ding katin, iti kalheh vang a kamu lou phat a chun, masanga kakivop jing lhon lai a, nisa hahsat ni hihen, gojuh ni hijongle vaiphoh bei a ahung ji a, kakikhuh khom ji lhon chu kahin geldoh in, meseu pum a chun kikhuh khom kit ding ngahlel pum a chun vaiphoh khat chu kahin choh in ahi. Kachanga kache jeh a chun Imphal Airport kalhun lhon le Hencha in eina ngah a, kakimuto lhon ding a chun kakitem lhon e. Kahung lhun lhon a chun airport a Hencha mel himhim kamu tapoi. Mi lah a chun kavah lele in, kahol jing laitah a chun, kei sanga nalhun masat le neina hethem in, kahung tei ding ahi. Itih chen kahin lah ding vang kahepoi, hijing jongle tu in jong kahin ngai pan tai. Kahung lhun kahsea kahin ngai jing ding nahi. Neina ngah hat o, tin SMS khat ahung kithot in, thu kisut dan chu kalung adong lheh jing in, kilamtona jeh a pat a chun kahung potdoh in, lampi kom lang a chun kathil ho kahin kichoh in, mun khat a chun katou in, Hencha ahung ding chu kangah tan ahi. Pung khat pung ni tin phat ache in, Hencha mel himhim kamu tapoi. A number ka call vang a chun ala mong mong pon. Kin khat anei khoh hinte tia ka nga jing lai a chun, khojin kon ana hi man tan ahi. Kho ajin mang ding phat na chun, CCPur lam jon gari khat na ka hung kal doh in, lungthi deh pum a chun in lam ka hin jon tan ahi. Kei sanga thupi jo cheh khat kin anei hinte ti chu ka kigel lhah na ahi in, jan kisan a ka phone alah lou phat un vang ka lung adong lheh jing tai. Aloi ho ka het sunsun in jong ka phone ala tapouvin, ei haimil got hitante tin jong ka kingaise man tan ahi. Imu mo sasa a chun ka ni mu lhu tan ahi. Ajing jingkah ka hung tho in ka phone ka vet le chong, phone hin bol tho ding jong asei ji ka hepoi. Jani a chun Hencha in nang toh kimuto na ding a chun kei bai ahung mang in, ahung in, Lamka a toset ana toh in, ana damdoh jou tapoi. Tuhin Saikul lam kajon uvin, keihon jong nommo kasa lheh jing uve. Hijing jongle iba ilo diu ham? Leiset mihem ihi nalai jeh u ahi tia ikilhamon mai diu ahitante tia Hencha loipa in SMS ahin thot chu kamu in, ka phone kasep lha jing e. Katahsan nom poi. Nuiseuva kimuto a masanga banga kipah tah a kimuto ding kati lhon hilou ham? Hiti dinga kakitep mong lhon em tin kamitlhi jingcha jong alungdoh thei tapoi. Kahin nuhu kilah mang peh kabang jing in, masanga kahinkho lhon jouse kahin geldoh in, aneo a patna genthei tah a hinkho ahin mana tua, kei ngaina jeh a genthei athoh kit, akipa ding kon tah a idinga hiti ham? Kana kihet lhon lou chu hitale, keipu in jong hung pontin, chuche ni jingkah a chun auto a tou ding ana khohsah hih leng tukah in ahinna kilah mang peh ponte tin kagel in, kalung amo den jing e. Nomtah a kaumkhom lhon lai banga kaumkhom kit lhon ding le kakikhuhkhom lhon ding tia kahin cho vaipho chu kaladoh in kave in, kanop len lai nikho lhon gel puma chun kakingaise den jing tan ahi. Chomkhat jouva chun khohelouva chun kalhu den jing tan ahi. Kahung khahdoh a chun insunga khosung mipi tampi ana umin, eiloh lele jing uve. Tui eisunkhum nauvin kalhop deh jing in, chubanga mi lunggim lah laitah a chun Hencha kahin geldoh in ahile tun vang kamitlhi in eihin donbut thei tai. Ha jong haka joulouva chun kamitlhi jing jong thehlou hel a chun, tanglou hel a chun alunglha jing e. Chuche ni a pat a chun in dalhah ding jing jong lunggel kanei thei tapon, gamchoma che kit sanga chun kithama kadat thei jo tan, Imphal mama a chun BA kathah sim tan ahi. Hijing jongle lungmonna kanei thei deh poi, kanu le kapa koma ima lah kasei thei pon. Imphal a kaum sunga chun kavetna jouse chu Hencha toh kalhatkhom lai eigeldoh sah in, sun nipi laitah jongle loi le pai toh hijing jongle guhthim a chun kamitlhi kakitheh theh jing ji e. Hencha na umna pindan jong michom in alo tan. Kamusih le ve jong ve ngamlou a chun, nailut ngamlouva chun gal a kon a chun kave jin, mitlhi in bou eidonbut ji tai. Jingkah seh le angol banga chun kathou jin, Hencha toh kalhatna mun jouse a chun kagache jin, nehthei kaneh ji lhonna mun a chun nehthei kane jin, ipi kabol vang a chun lungmonna dihtah kanei thei deh tapoi. Chutia lungnommo tah a kaum lai a chun jingkah khat kagavadoh le lampi vela koima jong umlou lai chu ahin, kanunga car khat ahung kingah in, Boinu, hoilang che go nahim, tin eihung kidongin, eihin houpi chu kavet le ahamdan chu Hencha toh kilou kasa lheh jingin, ken jong konung mamang tin kahetlou kah a chun kana seidoh man tan ahi. Chuche jingkah a pat a chun car a tou gollhangpa chun eihung vil jingin, kakiha hetchen lhon a chun Hencha toh akilona chu kamudoh cheh cheh in, akisinsah dan chule eihoupi dan ho chu lamdang kasa lheh jing e. Kana lungset tah khat mel a kamu thei jing pa in lungset thu ahin sei a chun kei jong kana da thei tapoi. Hencha mil deh hih jongleng, leiset mihem hina a itobang thilsoh jongle malam jotna, kalsonna ding kalbi khat kakimu kabahsah jing chu ahitan ahi. Achunga kisun cheng Chonghoi in inmun kadalhah ding kona eihin thot lekha akisun ho cheng kamu a chun kalung akidang lha jingin, detdet ngailouva chun Chonghoi chunga kalunghanna ho adihlou dan kahin hedoh in, kangaina akipe cheh cheh jing abang jing e. Apettah a chun sum ijat lut ding hijongle ti a chun Imphal jon ding a chun flight ticket kahin kikah pai jingin, ajing mama a chun inlam kahin nungjot pai tai. Chonghoi kom kajon pai in, ahinkho thusim ho kahet nung ahijeh a chun kamu nomna asang chom lheh jing e. Eihin peh vaipho chu kaladoh in, go julou, nisa hasat lou hijing jongle kakikhuh jingin kakol in, a inmai uva kimutopi dinga chun katem pai tan ahi. Ahung doh a amel kamu a chun kamit a konin lonlhi ahung longdoh jingin, Chonghoi in lungdong tah a eivetna adindim jing phat a chun kanai phei in, Boi, keima themmo jeh ahibouve. Kahin hetthem lou ahi, nei ngaidam in ong, tin kakoi jingin ahile, He u, ima sei ngaipoi, tin eihin koi chah kheh jing e. Hiti chun ngah sot talouva chun lha li jouva chun Chonghoi toh kingaina thupi tah kana nei lhon tai. Kakichen lhon chu ama jong akipah mama jing kahe in, hijeng jongle khatvei vei le lungnom mo tah a chun achangin mun khat touva chun ana tou jin, ajeh vang toh louva kahet ji chu ahitan ahi. Hencha bei nikho a patna alhancha jong vet ding ana da jing hijeng jongle, lhana ikilhah doh tengle lungmonna khat akinei tei e ti kahet khah jeh a chun, kakichen nilhun a pat ahapta kitna chun Chonghoi toh Hencha kom jon dinga chun Saikul lam kana jon lhon tan ahi. Amun kalhun lhun a chun masanga veng khatna ana umkhompiu Hencha u te nupi khat in eina lamto lhon in, eimu lhon a chun kakichen lhon ahet hitan tin, Chong, Hencha lha in jong nahin kipapi lheh inte, lungpi na kina kipah tah a naum ding chu aman jong nahin deipeh ding ahi, tin alhamon in, chomkhat jouva chun lhanmol lam kajon tauve. Alhanmun kalhun jou uva chun lhana kona gamla diuva chun kadingin, Chonghoi le Hencha u te nupinu chu lhan koma chun ading lhon in ahi. Chomkhat thipchetna adin nung lhon a chun Chonghoi chu ahung dilsuh in, lhan chung chu a-angkoi in akinuh den jing e. Hiti chun sotpi aum in chomkhat jouva chun abeh nga apoh pahvui chu ahin ladoh in, lhan chunga chun akoi e. Hichun ahung dingdoh in, amai akithih in, car kingahna lam chu ajon phei tai. Ken jong lhan lam chu kanai in, vaipho kahin choi chu lhan chunga chun kakoi in, Golpa, ken kalungset sanga sangjo a jong Chonghoi nana lungset joh jeh in kakipah e, tunin umkhom thei lhon tahih jongleu chun, lunglen kinga lungmong sel a hinkho aman jing theina dingin Pa koma ahin taokop jing o tia kahin dalhah kigot le, pahvui laidon tah a lekha a thil kisun chu kamui. Ken jong kaven ahile, kei sanga nalhun masat le neina hethem in, kahung tei ding ahi, itih chen kahin lah ding vang kahepoi, hijeng jongle tuin jong kahin ngai pan tai. Kahung lhun kahsea kahin ngai jing ding nahi, neina ngah han o, nikhat tengle Pa koma vontil banga chamdel a, lungmong sel a lenkhomna ding ni ngah a um jing ding chu ihitauve. Tuni nikho ahin cha pasal hoitah khat kanei lhon in, Chonghoi jong lungmong sel in hinkho amang tai. Leiset hinkho a to dinga lom tampi um intin, hiche hahsatna hoa kona iti thah din ding ham ti bou thupi a gel ding chu ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom ule, lungset tah in like, share, subscribe neina bolcheh peh kit diuvin kahin temsuh kei kit uve. Aban ana ngah jing uhite.